ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, Рамазан моцӀалъ кӀалаги ккун, гӀидалда данделъарал дир росуцоял, Аллагьас киназулго зиярат къабул гьабеги. Аллагьас киназулго ккурал кӀалал, рарал таравихӀал, рахъарал закатал, сахӀал киназулго къабул гьабеги, къабулги гьабун, гьелъул баракаталъ ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ дуниялалъул питна-балаздасан, тӀабигӀиял питна-балаздасан, диналъул питна-балаздасан цӀунун тайги тӀасияб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан. Баркула киназдаго тӀаде щвараб гӀидалъул къо. Аллагьас жакъа нилъ киналго гьанир данде гьарула кинеги, алжаналъур данде гьареги. Гьенир данде гьарулел гӀамал кквезе Аллагьас киназего тавфикъги кьеги. Гьаб Рамазан моцӀалъ гьабурабщинаб гӀамал гьебги къабуллъун, гьеб сабаблъун букӀаги нилъее доб ахираталъул аслияб рокъоб, талихӀалъул рокъоб данделъиялъе. Диналъул вацал, Рамазан моцӀ ана. ТӀасираб, гьанже Рамазан моцӀ бачӀинегӀан, Аллагьас гӀумру кьеги абун гьарилаха нилъеца. Щайгурелъул, гьеб Рамазан моцӀалъ кколеб бакӀ нилъер диналда жаниб, нилъер гӀумруялда жаниб, гьеб гьаниб цо кӀиго минуталъ бицун рагӀалде бахунаро. ХӀадисалда бачӀун буго, аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ислам босарав кӀиго чи вукӀун вуго. Гъо кӀигоязул цояв Аллагьасул нухда гъазаваталъ вагъулаго шагьидасул хвелги щун шагьидлъун вуго. КӀиабилевги хун вуго лъагӀелалъ кватӀун, жиндирго хвелалъ. Гьанже цо сахӀабияв вачӀун вуго сахӀабиясда, Ибну ГӀаббасида, радияллагьу гӀангьу, Макьу бихьулеб буго къаси гьадал кӀиялго хваразул, дов лъагӀелалъ кватӀун хварав алжаналъуве лъугьун, шагьидлъун хварасдасаги хехго цеве. Гъос гӀажаиблъи гьабулеб буго. Нилъецаги гӀажаиблъи гьабула гьелда, щайгурелъул шагьидасул хвел, гьелдасан тӀадегӀанаб даража-макъам исламалъ жаниб гӀемер букӀунаро. Щай гъов шагьидасул хвелалъ хварав хварасдасаги гьав лъагӀелалъ кватӀун хварав хехго алжаналъуве лъугьарав? Гьаб суалалъ гьав радал тӀаде вахъарав чи унев вуго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасда макьу бицараб заманалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьениб гьечӀогури гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо. Хадуб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ألا صام رمضان بعده». Гьадав шагьидлъун хварасдасан лъагӀелалъ кватӀунлъидал кӀиабилев хварав, дов хун хадусала лъагӀелалъ нахъе хутӀарав гьас квечӀищила Рамазаналъул кӀал, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев лъагӀелалъ кватӀун хварас рачӀищила гьадигӀанасел къадар ракагӀатазул, ай фаризаяб каказул. Ранин абулеб буго сахӀабияс. Аварагас абулеб буго, гьеле гьеб сабаблъунилаха гьев алжаналъуве хехго лъугьарав. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀалъ нилъер гӀумру жаниб кӀудияб бакӀ ккола. Нилъер лъагӀелда жаниги кӀудияб бакӀ ккола Рамазан моцӀалъ. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «رمضان قلب السنة، إذا سلم سلمت السنة كلها». Рамазан моцӀ бугила лъагӀалил ракӀ. 12 моцӀалъул ракӀ бугила Рамазан моцӀ. Гьеб ракӀлъун бугеб Рамазан моцӀ сах-саламат араб заманалъ хутӀараб 11 моцӀги сах-саламат унила. Ай, гьалъул магӀна ккола: нилъеца Рамазаналъ ккурал кӀалал. Цинги гӀадамазги кколеб буго, квечӀони дида гӀайиб щола абураб къагӀидаялъ гурого, Аллагьасе гӀололъун, исламалъул рукну тӀубан тӀадеги босун, адабалги тӀуран, Рамазан моцӀалъул хӀурматги тӀубан гьабун, Рамазан моцӀ инабураб мехалъ, гьагъалъул рес букӀунаро гьаб Рамазан моцӀалъ хутӀараб 11 моцӀалъе асар нахъе течӀого. ХутӀараб 11 моцӀалъул иш Рамазаналъ рекъезабула. Гьеб буго хӀадисалъул магӀна. Инсанасул ракӀ лъикӀаб бугонани, нилъеда лъала гъос гьабулебги бицунебги черхалъул кинабго гъосул лъикӀаб букӀуна. Гьеб лъагӀалил ракӀлъун бугеб Рамазанги гьеб цогидал моцӀазе гьеле гьелда релълъун букӀуна. Гьединлъидал, диналъул вацал, тӀаде гьаризе жо хутӀулеб гьечӀо гьанже Рамазан моцӀ аралъул. Къабулги гьабеги. Рамазан моцӀалъ гьабураллъун бугеб гӀамал-гӀибадат, тӀагӀат, ккурал кӀалал хутӀарал моцӀазе асар щолеллъун, хутӀарал моцӀазе Аллагьасе нилъ руссизе, тӀагӀаталъе тавфикъ лъолеллъун гьабеги Аллагьас гьаб Рамазан моцӀ араб бугонаниги. Рамазан моцӀалъ кӀалги ккун, гьелда лъугӀуларо, диналъул вацал, гьелъул иш. РакӀалде ккезе бегьула чиясда: дица Рамазан кӀалги ккуна, дун гьоркьоб биччачӀого таравихӀаздаги хьвадана, гьанже къабул гьабе Аллагьасул ишин абун. Гьеб жо буго адаб гьечӀолъи. Щайгурелъул, нилъ гӀадинал чагӀаздасан рекъараб жо буго, нилъеда церехун рукӀаразги гьеб гьабулеб букӀараб. Гъоз Рамазан моцӀ бачӀинегӀан анлъго моцӀалъ цебе гьарулеб букӀараб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру кье нижее. Рамазан моцӀалъ дуе тӀагӀатги гьабизе, Рамазан моцӀалъ дур кӀалги кквезе». Хвезе хӀинкъун гуро, дуниялалъул рахӀат ккей босе къваригӀун гуро, диналъул вацал. Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе букӀине, Рамазан моцӀалъ Аллагьасе гӀибадат гьабизе букӀине гӀумру кье нижее абун гьарулаан Рамазан моцӀ бачӀине анлъго моцӀ хутӀараб мехалъ. Рамазан моцӀ ун хадусала цогиги анлъго моцӀалъ гъоз гьарулаан: «БетӀергьан, ккунаха кӀалални, гьабунаха гӀибадатни, къабул гьабе, БетӀергьан, къабул гьабе, нахъ чӀваге, БетӀергьан». Гьедин гьарулаан асхӀабзабазги, радияллагьу гӀангьум, гьедин гьарулаан салафу-салихӀуназги, радияллагьу гӀангьум. Гьеб жо буго нилъедаги рекъараб жо, диналъул вацал, адаб. Рамазаналъул кӀалал къабул гьари. Дида бараб жо щибин букӀине абун ракӀалде ккезе бегьуларо чиясда, гьеб нилъедаха барабго бугеб. ХӀадисазда аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин бичӀчӀулеб буго хӀадисаздаса. Щайгурелъул, кинаб гӀаги гьабураб гӀамал, бокьани хӀаж букӀа гъоб, бокьани Рамазаналъул кӀал букӀа гъоб, ХутӀараб цогиги гьабураб лъикӀаб гӀамал къабуллъиялъе Аллагьас гӀаламат чӀезабун буго гьаб ракьалда тӀад. Гьеб щиб гӀаламатин абунани, нилъеца гьабураб гӀибадат-тӀагӀаталда, гӀамалалда хадуб, нилъер гӀамалалъухъ балагьун къабул гьабула Аллагьас нилъер гьабураб гӀамалги гӀибадатги. Гьединлъидал гьеб къабул гьаби гьабунгутӀи цӀикӀкӀарасеб къадаралъ нилъеда бараб буго. Щайгурелъул гӀалимзабаз абулеб буго гьадинаб жо: «من عمل طاعة من الطاعات وفرغ منها», щив чи вугонилаго жинца гӀамал-гӀибадат, тӀагӀат гьабун, цинги гьеб гьабунги лъугӀун, гьелдаса ватӀалъун, «فعلامة قبولها أن يصلها بطاعة أخرى». Гьеб къабул гьабиялъе гӀаламат буго гьеб тӀагӀаталда хадуб цогиги тӀагӀат-гӀибадат хурхинаби. «وعلامة ردها», гьеб дуца гьабураб гӀамал къабул гьабунгутӀиялъе Аллагьас нахъчӀваялъе гӀаламат буго, «أن يعقب تلك الطاعة بمعصية». Гьадаб дуца гьабураб тӀагӀаталда хадуб гӀасилъи гьаби. Щиб алъул хӀасил ккараб, диналъул вацал, ккуна Рамазаналъул кӀалал? ЦӀакъ бахъана, валлагьи, исана гӀадин магӀарухъги шагьаралдаги гьеб гӀемер бицунеб буго, гьаб Рамазаналъул, Рамазан моцӀ букӀин халлъулеб цебехун гӀемер букӀинчӀо исана гӀадин, магӀарухъги букӀинчӀо, шагьаралдаги букӀинчӀо. Цинги роалил къоялги рукӀана бищун халатал къоял. Гъодин цӀакъги бахун, захӀматги бихьун гьабураб гӀамал, гӀибадат-тӀагӀат гӀадада хвезе бокьиларо лъиениги, гӀадада хунгутӀиялъе буго гӀаламат. Гъолда хадуб, доб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гьабулеб букӀараб гӀасилъи гьабунгутӀи, диналъул вацал, гьабунгутӀи. Рамазан моцӀги анин, дица кӀалалги ккунин, гьанже доб рахсидаса виччан тараб гьой киниги, яги доба клеткаха, клетка тун къватӀибе биччан тараб хӀинчӀ киниги эркенлъуде. Кинабго цебехун гьабулеб букӀаралде гӀамалалде тӀадвусси, гьеб жо буго гӀаламат, диналъул вацал, нилъер гьаб Рамазаналъ гьабунщинаб цӀакъ бахъи нахъчӀваялъе, къабул гьабунгутӀиялъе гӀаламат буго гьеб. Гьелдасан цӀунизе ккола. Чиясухъа ккола хатӀа, мунагь, лъачӀого ккола. КӀочон тун рекӀеда ватичӀого ккола. Лъазеги лъан, рекӀедаги вукӀун. Гьаб Рамазан моцӀ бачӀинегӀалда гьабулеб букӀараб гӀасилъи тӀадвуссараб заманалъ дуцаго дуего гьабулеб буха нугӀлъи, дур Рамазаналъул кӀалал дуца руго нахъчӀвалел, Аллагьас гуро нахъчӀвалел ругел. Гьединлъидал гьединго абулеб буго: «ما أحسن الحسنة بعد السيئة تمحوها». КигӀан берцинголаха букӀунеб, цо квешлъи гьабун хадув лъикӀлъи хадув гьабураб мехалъ, гъоб гьабураб квешлъи бацӀцӀулин гъоб лъикӀлъиялъ. «أحسن منها الحسنة بعد الحسنة تتلوها». Элдасаги берцинаб лъикӀаб бугила, дуца лъо лъикӀаб гӀамал гьабуна, гъолда хадув гъодинго цоги лъикӀаб гӀамал хадув регӀинаби. Гьелъ дур гъоб цебехун гьабураб лъикӀаб гӀамал камил гьабулила, цӀубазабулила. «وما أقبح السيئة بعد الحسنة تمحقها», абулеб буго. Амма кигӀан къабихӀаб жойлаха бугеб, дуца лъикӀлъиги гьабун, гъода хадув квешлъи гьабураб заманалъ, мун тӀадвуссараб мехалъ квешлъиялде гъолъ хвезабулила кинабго гьабураб гӀамал. Гьелъ, диналъул вацал, хӀасил гьабун гьаб гӀалимзабазул каламалъул хабар буго. Рамазан моцӀалъ гьабулеб букӀараб гӀамал-гӀибадат, тӀагӀат. Дицани хас гьабун абила, жамагӀат какде хьвади. Валлагьи, исана Рамазан моцӀалъ цинги рогьалил какда таравихӀазда байбихьудаги ахиралдаги кӀудияб батӀалъи букӀинчӀо. Байбихьуда букӀунаха къуваталда. Цинги къагӀида букӀанаан цебе-цебе, ахиралда чӀаргӀун кколеб, свакан кколищ, сваказейищ свакалилали дагьлъулаан, исана, машаллагь, гьеб цӀакъ байбихьудаги ахиралдаги хисичӀого тӀубана. Гьанже гьагъаб жо цӀунизе кканани, гьагъаб какде хьвадиги къабуллъизеги кканани, диналъул вацал, гъолъие бугоха нилъеца гъобго гӀамал гьанжеги даим гьаби. Рехун тунгутӀи. Элъ цебехунго, цинги предупреждение гӀадаб жо гьабулеб буго, диналъул вацал, цебехун букӀараб нилъер унту гӀузруги хал гьабун, гьебги ракӀалде щун, Рамазан моцӀ лъугӀарабго лъугӀулаан жамагӀат какги, лъугӀулаан цинги гьанир берчӀвалел диналъул вацалги. Хадуб дие гьанир цо бос тӀаде цинги рачӀарал гӀемерал чагӀиги ругелъул нилъер эхесаги, цо къокъаго хабар бицине бокьун буго гьаб исламалда хурхун. Диналъул вацал, гьаб ислам абураб жо, алъул хӀакъикъияб магӀна, гьаб исламалъул жанисеб хӀакъикъат нилъеда битӀун бичӀчӀизе къваригӀун буго. Нилъеда гьаб кквезе бокьун гьечӀо, ислам абураб жо, как байги, кӀал кквеги, цинги хадуб мажгитги мадрасги. Гьеб гьедин гьечӀо, щайгурелъул авараг гьедин вукӀинчӀо. Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъго гӀадинав гӀадатияв инсан. Дов вукӀинчӀо малаик, дов вукӀинчӀо жиназул чи, дов вукӀана инсан, нилъго гӀадинав кваналев, гьекъолев, кьижулев, руччаби рачунев, нилъго гӀадав инсан вукӀана дов, ТӀадегӀанав Аллагьас авараглъиги кьун хас гьавурав. Гьелъ аварагас гьабулеб букӀанщинаб жо нилъецаги жакъад гьабулеб буго, жеги тӀадеги гьабулеб буго дуниялалъул ишазулха. Гьелъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабунщинаб жо, дос абунщинаб жо, гьеб жо дин ккола. Гьеб жо ккола дин. Как бай батани, кӀал кквай батани, мажгит-мадраса батани, гьеб цо гьитӀинабго бутӀа буго гьаб диналъул, гьитӀинабго бутӀа. Дин абураб жо гьелда къокълъуларо. Дица нужее хӀалхьизегӀан мисал рачина. Дов ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу. Дов чи ккола ГӀумар асхӀабасул наслуялъул чи, васасул ясалъул вас вукӀана дов. Халифа вукӀана муъминзабазул, бусурбабазул. Гьев халифасул, гьев ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил жакъад нилъеца бусурбабасан цӀакъ цӀикӀкӀун бицуна западалда. Нилъедаса цӀакъ цӀикӀкӀун эзда лъикӀ лъалин абунаниги мекъса букӀинаро. Щайгурелъул, гьев гьедин лъазе ккарав чиги вукӀана. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, гъосул цӀакълъи щибин абунани, гъосул заманалда, гъосул хилафаталда вукӀинчӀо закат кьезе чи. Гьединаб хӀалтӀи гьабуна гъос. Гьедин хӀалтӀана гъов, жиндир умматалъе гӀоло, жиндир халкъалъе гӀоло. Гъосул лъадиялъ, радияллагьу гӀангьа, гъов ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизха, гъов хилафаталде халифалъун ккезегӀан гъов вукӀана жанисан чорхолъ цӀурав. Цинги берцинаб куц-мухъалъул чи вукӀана ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу. Гьанже хадуб халифат тӀаде ккараб мехалъ, хилафаталъул ургъелалъ, хилафаталъул бугеб цинги захӀмалъиялъ тӀаде бачараб, гъов хӀалакълъун, цевехун лъалев вукӀарав чагӀазда лъалареб хӀал лъугьана гъосул. Гъодин тӀаде босун гьабунха хӀалтӀи. Цо сордоялъ гъосда абулеб буго лъадиялъ: «Ле, ГӀумар, гьаб къаси мехги бугила, къад-къадги мун вугила дурго халкъалъул ишалда. ВачӀайилаха, дунго цадахъ рахӀат гьабизе вачӀайила къаси. Ай, руччабазул рос-лъадиялда гьоркьоб букӀунеб рахӀат гьабизе вачӀайила». ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Дуе бокьун батанани, дир лъадилъун дуе ахираталдаги йикӀине сабру гьабейила. Гьаб дир рагӀияталъул, гьаб дир халкъалъул ургъелалъ гьеб дуца бицунеб жо дир регӀел гьечӀила жиндир». Жаваб кьолеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гъосул къиса, гъосухъ рачӀун руго гъосул хӀалтӀухъаби: «Ле, ГӀумар, нилъер гьаб хилафаталъул цинги байтулмалалъе щвараб боцӀи гӀемер боцӀи бугила нахъе тӀокӀлъун, гьалда щибила гьабилеб, ГӀумар, муъминзабазул амир?» ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, цинги пуланал цӀалги ишалъул гӀадамалги рехсунха, халкъалъе хъулухъалъе рахун чӀарал чагӀи, рекӀинзе жо батичӀони, рекӀизе кье, жо кье гъозе, варани босе, чу босе. Гъосда абулеб буго, гьеб гьезие кьун буго, ГӀумар. Хадуб абулеб буго гъосда, ГӀумарица гъозда: «Жаниб чӀезе санагӀатаб рукъ чӀезабе гъозие, гьебги эзул буго, ГӀумар, кьун буго эзие гьебги». Гьагъадин ирга щолеб буго бусурбабазул, кьезе чи ватулев гьечӀо хал гьабураб заманалъ. Хадуб абулеб буго ГӀумарица: «Батанани, Агьлул китабха, цогидаб диналъул гӀадамал, жугьутӀ ратананиги, цинги насраниял ратан, христианал ратананиги, дозул чагӀазе кьейила. Гъо жав гьабулеб буго, кьун буго ГӀумар. Дозеги кьун буго. Хадуб абулеб буго, нилъгун, цинги рагъда гьечӀел, нилъгун сулхӀалда ракъида ругел чагӀи цӀехе, хал гьабе, гьезие кье. Кьун бугила ГӀумар эзеги, тӀокӀлъун бугила жеги гӀемераб боцӀи. Къокъ гьабун, ахир гъолъул кколеб буго, ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьедин батанани, мугӀрул щобаздаги рахун, лъуба гӀодобайила тӀагӀам, гъед хӀинчӀалъги кваназе букӀинзе, хӀутӀ-хъумуралъги гӀалхул хӀайваналъ кваназе букӀинзе. Жинде бокьун гьечӀила къиямасеб къоялъ, дун халифалъунгигӀан заманалъ, гъед хӀинчӀалъги дие данде нугӀлъи гьабизе, дун жал ракъун хутӀанин абун. Гьелде щвана гьесул ирга, ГӀумарил радияллагьу гӀангьу. Гъоб гъосул гъолда ирга кинин щвара абунани, цо гьадинаб къиса буго. Гьаб къиса цо-цо чагӀаз бицуна, живго дов кӀудияв асхӀаб ГӀумар асхӀабасул букӀарабин абун, хӀакъикъаталда гьаб къиса буго ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил ккараб къиса. Цо сордоялъ жиндир халкъалъул тадбир-ишалда рокъов хъвадарулев вугев чи бакун чи рахкун, хӀедул чи рахкун, тӀаде щвана асухъе цоги чагӀи, жодорго ишалъ. Гъо тӀаде щван гъос суал кьураб заманалъ, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, дов чирахъ свинабуна, цоги батӀияб чирахъ бакана. ГӀажаиблъи гьабуна, бакунго букӀараб чирахъ бакун течӀого, щай гьабги свинабун цоги бакараб? ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьанжелъизегӀан жив вукӀанила халкъалъул ишалда, халкъалъул тадбиралъул иш гьабулев вукӀанила жив, гьелъ гъо бакараб чирахъги букӀанила халкъалъул байтулмалалъул. ГьабсагӀат мунги тӀаде вачӀун, дуца суал кьураб мехалъ, гьеб дудаги дидаги гьоркьор ругел суалал ругила, гьелъие гьаб халкъалъул чирахъ бакизе бегьуларила гьелъие. Гьелъ ГӀумарил заманда, радияллагьу гӀангьу, закат кьезе чи вукӀинчӀо. Гьеб жо буго, диналъул вацал, ислам. Хадуги, Бухарияс бицараб хӀадисалда бицунеб буго, цо пуланай гӀаданалъ сахӀабиялъ, сахӀабияйха гьей, авараг йихьарай гӀадан, гъолъ букӀана гъолъул кету. Гъоб кету рокъоса къватӀибеги биччачӀого, жинцаго кваназе жоги кьечӀого, гъолъ рокъов чӀезабун букӀун буго гъоб. Гъолъул тохлъиялъ, гъолъул гъалатӀалъ хун буго гъоб кету бакъун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьей гӀадан жужахӀалъуй йикӀинзе йиго къиямасеб къоялъ. Гьеб жо дин кколарогури кету хьихьи, нилъеда бичӀчӀухъе. Цоги хӀадисалда аварагас бицунеб буго, гьебго Бухариясги бицараб хӀадисалда, цо нухалъ цо пуланав чи жив нухдасан унаго, гъоб лъадал гъуйха, колодец бугеб бакӀалдасан унаго, гъоб гъуялда аскӀоб гъо чиясда батулеб буго гьой. Къечиялъул кутакалъ бакъулъ мацӀги къватӀибе рехун. АскӀоб гъуйги буго, гъой букӀиналъе гӀоло гъобаса гьоялъ лъим кин босилеб? Гьав чияс жинцаго цадахъ ретӀун букӀараб хьитги гъуялъубе биччан, гъобасан лъимги босун гьекъезе кьолеб буго гъоб гьоялъе. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб къиса бицунаго хӀадисалда, гьев чи къиямасеб къоялъ алжаналъув вукӀинзе вуго. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб дин абураб жо битӀун бичӀчӀа, гьал дица рачунел хӀадисал хӀалхьезегӀан руго, кигӀан бокьаниги руго. Цо дагьаб цебегӀан саназ доб Индонезиялда ккараб случай буго. Цо пуланав бусурбанчи вачӀун вуго банкалде гӀарац босизе. ГӀарацги босун рокъове щвараб заманалъ, гъосда батулеб буго рокъоб, жиндихъ кодоб, банкалдасан кьун жинде кьезе квеса гӀемерго цӀикӀкӀараб къадар гӀарцул. Батулеб гъосда цадахъ. Гъосда бичӀчӀана доб банк гӀарац кьолеб мехалъ дозул доба дол кьолев чиясул гъалатӀ ккун букӀин. ТӀадвуссун ана гъове. Ай, алъул магӀнаха, гӀарац кодобе щвараб мехалъ гӀарац инсан виххула. Асдай кӀолаан вахчун чӀезе, асдай кӀолаан гъоб кьечӀин чӀезе, кьун бугелъул асухъе подписка гьабун буго, печатги кьабун буго. ТӀадвуссун ана банкалде. ВачӀараб мехалъ, дов гӀарац кьурав чиясда жеги щибниги лъалеб жо гуро, саламатго кӀудияб сумма буго асухъе кьун мекъса кьезе кколареб. Гъов восун вачӀараб мехалъ, гьадав банкалда хӀалтӀулев чи вукӀана бусурманчи гурев чи. Гьав бусурбанчиясул гӀамалалъ, гьасул ритӀухълъиялъ гьадав чияс ислам босана. Гьеб жо буго хӀакъикъаталда ислам, гьеб жо буго хӀакъикъаталда бусурбанчи. Жакъа цо-цо чагӀаз гьаб ислам чорок гьабулеб буго. Гьаб цо-цо чагӀаз исламалда кӀудияб, цинги гӀайиб щвезабулел жал гьарулел руго. Дица абулеб гьечӀо, дураб мисалалъе, вагьабиялги шигӀиталги, гьеб гуро дица абулеб бугеб. Нилъеда гьоркьосан нилъеца бугеб гьабулеб. Цинги гьелда борцун ислам борцуге, диналъул вацал. Ислам буго бацӀцӀадаб жо, ислам буго тӀадегӀанаб жо. Цогиги, гьаб нужеда ахираб заманалда халлъун батила, гьаб муфтияталъ гьабулеб бугеб, нилъеда бичӀчӀухъе диналъул гуреб батӀияб хӀалтӀи. Нужеда бихьулеб буго. Бищун тӀоцебе бакӀалда «Инсан» фондалъул хал гьабе. Аза-азар чи Дагъистанда эз ккезавуна кумекалдалъун. Рукъ гьечӀезе рукъ кьуна. КӀудияб цинги операция гьабизе кколеб бакӀалда, гьеб бакӀалда унтарал чагӀазе кумек гьабуна. Мискин-пакъирзабазе садакъа кьуна. Нилъеца абухъе, цинги гьеб рукъ чӀезабизе дин кколаро гури нилъеца абухъеха. Хадуб нужеца хал гьабе, бана гъоба кӀудияб городская больница. Живго муфти цевеги лъугьун, гъолъе спонсоралги балагьун, жакъасеб современный къагӀидаялъ гьабураб больница буго, гӀунгутӀаби ратила гьенир, дураса гьениса рагӀулел руго цоца гӀайибалха. Гьебги нахъеги гъолго гъоле гъол ислам чорок гьабулел чагӀаз гьабулеб жо буго, гъобги гъоба гьабулеб хӀалтӀи. Чороклъи. Гьелъ цо данделъиялда АхӀмад-афандияс, муфтияс абураб жо буго, къуддиса сирругьу. Жакъад мажгиталги ран руго. Жакъад мадрасабиги ран руго, ругеб бакӀалда, ран ругеб бакӀалда. Жакъа тӀаде мажгитги, мадрасги базе ккеларо хадусеб гӀадамазе къваригӀунеб общий бакӀалъе кье кӀвар. Гьеб жо буго гьесул рагӀаби. Диналъул вацал, цинги нилъ ругелъул бусурбаби, байбихьуда гьаб дин биччан хадусала, гьаб дин гьукъун букӀараб дин биччан хадусала, кинабго хвезабураб жо восстановить гьабизе кканани, мажгитги бачӀого рес букӀинчӀо, мадрасги бачӀого рес букӀинчӀо, нилъ бусурбабилъидал ругел. Цинги исламги малъизе, малъараб жо мажгитазда тӀубазабизе. Гьанже бана гьеб, тӀубана гьеб. Гьанже дие мажгитги щвана, дие цӀализе мадрасаги щвана, дица мажгиталда гӀибадат гьабун чӀела абун, гьеб жо исламалъ абуларо, гьеб жо исламалъ биччаларо. Гьеб жо буго, диналъул вацал, ислам. Хадубги дие абизе бокьараб жоха дидаго хурхунги. Дица гьаниб абулеб жо, реццги дун дицайилан абулеб жо гуро. Къуръанда буго: «Ва амма би нигӀмати раббика фахӀаддис». Дуе кьурал нигӀматазул бицейила, авараг. Гьаб дицаги дидалъун лъугьараб жо, Аллагьас дие кьураб къуват, дир къуват гуреб, Аллагьас дие кьураб нигӀмат, гьеб къагӀидалъ бицунеб жо буго. Диналъул вацал, валлагьи, гьаб мажгит бан хадусала, дир кӀудияб гӀишкъу букӀана, анищ букӀана, гьаб росдал цо гӀамма бакӀалъул цеве лъугьун хӀалтӀи гьабизе, щайгурелъул гӀадамазда бичӀчӀизабизе гьаб ислам абураб жо мажгит гуреблъи цохӀо. Мажгит балеб мехалъ абилаха халкъалъ, дибир руго, дибирас базе ккеларищха мажгитилан абун. Гьелъ цеве лъугьана, цадахъ жамагӀатги билълъана. Гьаб кьоги бана, хутӀа-хутӀарал хӀалтӀаби исана гьарулелги руго. Гьелдалъун дие бокьун буго цогиги нухалъ, диналъул вацал, бичӀчӀизабизе гьаб ислам абураб жо как-кӀалги мажгит-мадрасаги гуреблъи. Бицине жо гӀемер буго. БитӀун бичӀчӀизе гьаб ислам. Иншааллагь, гьалъ дица гьарилаха нилъер чӀахӀи-чагӀазги гьарулеб жо, гьаб нигӀмат гьабсагӀат нилъехъ кодоб бугеб, гьаб дин эркенго гьабизе, бугеб къагӀидалъ бугеб хӀукму бицине. Жакъа Дагъистаналда гӀадин гьеб гьечӀолъи бихьулеб буго киса-кибго. ТӀад бугеб власталъ кьуна программа, программа тун хӀарпалъ къватӀиве инзе бегьуларо вагӀза гьабулеб мехалъ имам мажгиталда. Цин вагӀза гьабила рузман къоялъ яги гӀидалъул къоялъ. Имам инзе ккола босун гъо вагӀзагун, гъолъе тарал хасал хӀукуматалъул чагӀазухъе, гьаб дица гьабулеб вагӀзаялъулъ бегьулареб хӀарп, рагӀи бугищ абун. Батанани, диналъул жо батанигицин гьеб гьабизе бегьуларо доз. Гьедин буго, диналъул вацал, гьеб. Жакъад нилъее хӀукуматалъул жиндирго буго закон, диналъул Бугеб къагӀидаялъ диналъул хӀукму рагьизе, загьир гьабизе нилъее щибнигӀаги гьукъун гьечӀо. Бокьун буго ракӀалде щвезабизе цо гьадинаб случайха. Доб сагӀудиязул доба бугеб къагӀида, нужеда Маккаги цинги хӀажги доб цо кутакаб диналъул жо доба бугин абун ккела, диналъул жо батила доба кутакалда. Дица абулеб жо буго, гьаб эркенлъи нилъер Дагъистаналда гӀадин гьеб гьечӀо доба. Нилъеда лъала сагӀудиязулъ букӀинчӀо машина бачунеб къагӀида руччабаз. Жакъад полным ходом на уровне государства изнуги кьун, машина бачунеб буго чӀужугӀаданалъ. Гьанже гьал дир социальный сетехъ ругел гӀарабаз хъвалеб буго гьадинаб жо хадихъе. Гьанже хӀалбихьейила сагӀудиязул цогӀаги гӀалимчияс абизе, чӀужугӀаданалъ машина бачизе бегьуларин абун. Гьев нахъеги вахъула, гьев туснахъги гьавула. Жакъад нилъер имамзабаз, нилъер гӀалимзабаз ахӀулеб бугури, чӀужугӀаданалъ машина бачизе бегьуларин шаргӀалдайила абун. Законалъ абулеб буго бачизе бегьулин абун. Гьукъулеб гьечӀо щибниги нилъее. Гьелъ гьарулеб буго, диналъул вацал, нужецаги гьаре гьеб, хири-хириял гӀужазги гьаре. Гьаб нилъее кьун бугеб эркенлъи даимлъейин абун. Цинги гьеб гьариги жо букӀунаро, гьариги гьарун абун Аллагьас къабул гьабуларо, гьаб кьураб эркенлъиялъа пайдаги босун, гӀамал гьабе, диналъул вацал, гӀамал гьабе гьаб нилъее кьураб эркенлъиялдасан пайдаги босун. Аллагьас тавфикъ гьабеги киназего, цогиги нухалъ къабул гьабеги, гьабунщинаб лъикӀаб гӀамал хадусеб соназги рохалида кквезе хъван батайги нилъеда киназего. Нижеца исана цо лъикӀаб пикруги кьуна диеги, дидаги ракӀалда букӀана гьаб, тӀадеги азги жубана. Гьанже нилъер жамагӀаталъул чагӀазул кинаб рахъалъан батананиги, цо ратӀа рахъарал отличаца гьарурал чагӀазе без внимания течӀого, цинги гъозе баркалаги кьезе, гъоз гьабулеб хӀалтӀиги бихьизабизе, нижеда ракӀалде ккана гъозе гьал баркалалъул кагътал кьезе. Цинги бачӀунехъего абулеб буго гьаниб, гьаниб кагъат кьун гьечӀо, баркалалъул кагъат кьолеб гьечӀо, церехун гьаб мажгит баялда хурхун кьураб букӀа, гъоба спорталъул гъоба кьураб букӀа, церехун кьуразе кьолеб гьечӀо гьаб. Гьаб кьолеб буго цӀиял чагӀазе, церехун кьечӀел чагӀазе. Ай кьуразего кьун такрарлъичӀого букӀинеха. Цинги кьечӀел чагӀазе буго гьаб гьаниб жеца хӀадур гьабураб тӀоцебесеб иргаялда дие гьаб кьезе бокьун буго Газимагомедов Магомед. Гьасие щай кьолеб абунани, гьав чияс исана республиканский олимпиадаялда ккуна лъабго тӀоцебесеб бакӀ, лъабго тӀоцебесеб бакӀ, история Дагестана. Аллагьу акбар. Цинги гьеб жо дир тарихалда нужеда лъалароха, лъалищали дида лъалароха гьединаб жо букӀараб. Гьесинги гьеб кӀудияб хӀалтӀи ккола. Цинги хасго къайдерил чагӀаз гьеб кьун гӀарацгун босунгутӀиги хӀакъаб буго, нилъер эбел-гӀарцалги гьечӀелъул цогидазул гӀадин кьезе. Гьелъ, МухӀаммад, дуе кӀудияб баркала. Цо-цо чагӀаз ракӀалде ккезе бегьула, цинги гьаб жо диналъул жо бакӀалда дица жакъа вагӀза гьабунаха, дин абураб щиб жо кколебали. Гьеб нужер рохел, МухӀаммад, нижерги рохел буго. Аллагьас хадуб бехунги дуе тавфикъ кьеги, къуват кьеги, икъбалги кьеги. Гьединаб къагӀидаялъ цинги лъималазе тарбияги кьезе, гьеб цохӀо эб гуребги гьесул хутӀараб бакӀалдаги, общественный бакӀалдаги гӀахьаллъи кӀудияб буго. Нужеца гьаб сагӀат барахщичӀого бахъе, камеразги бахъе, цинги телефоназги гьаб памяталъе нуж буго гьаб. МухӀаммад, вачӀа цеве. Дир хасасинги гъура школалъул директорас гьаб хасил нухалъ гӀахьаллъи базмадаги гьебалъугъаби сарабиха. Дир бицин вачӀараб жо буго. Гьаб жоялъул 50% ятӀа батаниги, 50% буго дилъа лъай, кьурта гьаб лъай босарал лъималазулги гьунар, махщел. Гьел лъималазул гьунар, махщел жудер бугеб дина бочӀо, гьезда нахъчӀварал гьезул эбел-эменги рочӀиялъулиха. Цинги гьединго дие дир гурахъалъуса гьел лъималазеги баркала кьезе бокьана, цинги эбел-инсуеги, гьезул эбел-инсуеги баркала кьезе бокьана. Цинги хаду-хадуги ушбула лъимал ругоязул, цинги нужги кӀвараб ккел-бакъи хъумакъ бугелъа лъимал. Гьединаб къайда церехун кӀолел ролел. Благодарственное письмо, баркалалъул кагъат кьезе бокьун буго. Гьав цеве кканаха МухӀаммад абизе, гьевго ГӀалисхӀаби. ХӀакъикъаталда, районалда ккураб конкурсалъул гьабураб гӀахьаллъиялъул бакӀ ккурав чи кӀиего гьесул лъимал ккола. ТӀоцебесеб бакӀ ясалъ, кӀиабилеб бакӀ васас. Цинги эвги живгоги вукӀана гӀахьаллъун, эсги гьаб цо место ккозе букӀана хӀакъаб жо. Гьесул хӀалтӀи цо определённый жалаз аннулировать гьабуна, хвезабуна гьесул хӀалтӀи. Гьалиса бачӀа цеве. Проходу требуем, чего транслировать. Шагьаралда ругезданиги, магӀарухъ ругезданиги рагӀун лъалеб жо букӀана. Имамасда данги бан, гьан гӀолохъабаз гьабун букӀана эстафета араб жо рогьалил какде рахъин. Щайгурелъул рогьалил какде рахъин гьеб спортги ккола, рогьалил какде рахъин цинги къвахӀичӀолъиги ккола. Гьелъие кӀудияб жанисан, цинги хӀадурлъиги кӀудияб воляха. КъваригӀуна черхал какде рахъизе ккани рогьалил, элъ лъазабун букӀана эстафета абураб жо. Нижеца цинги гъолъул лъиданиги цӀар бахун букӀинчӀо сайгъатал жо гьабизе бугин абун, амма хӀакъикъаталда буцӀцӀулъун ракӀалда букӀана гьаб жо гӀидалъул къоялъ гъодин отличаться гьарурал чагӀи гьанир сайгъаталги кьун, цинги гьел чагӀизе баркалла кьезе. Гьанже гьаб хасаб жуцаго назмуги гьабун буго гӀолохъабазха гьалъе, назму цӀалулев чи Абакар вуго гъури. ВачӀа, Абакар, цеве вачӀа цӀализе. Дир росуцоял. Дагьаб хабар нужее эстафеталъул, рогьалил какалъул жамагӀат щвей, бицун лъугӀунаро гьелъул хиралъи. ЦӀар эстафетаян гьелда лъуниги, тӀаса-маса лъоге, диналъул вацал. ШайтӀанго рагъдазе нафс кьезаризе, чӀахӀияз ургъараб хӀиллаго мин гьеб. Аллагь разилъаги дур дидаса, эстафетаялъе контроль гьабурав. Нилъедасаго гьав гьитӀинав абун, гьесул малъа хваял мекъи речӀчӀуге. Эстафета моцӀалъ жиндихъго тарав ГӀазизов ХӀасанил щвараб даража. КӀиги дуе талихӀ гьавун вохун, иманалъул рахъалъ камиллъаги мун. Нурдинов ХӀамзат кӀиявго васкун, рогьалил какдаса камизе чӀечӀо, исламалъул нухда тарбия щвей, щиб гьелда борцинеб жакъасеб къоялъ. Аллагь бер ккогеги МухӀаммад Дагснаб. Кьерилазе мисал бихьизабурав, гьабулеб хӀалтӀуда баракат лъеги, кӀудияб дарамат бохизабеги. МухӀаммад Хадисов ва ГӀабдуллатӀиф, рогьалил жамагӀат тӀаде босарав, гьеб берцинаб гӀамал хирияб суннат даимлъаги нужелъ чӀаго ругегӀан. СухӀур ифтаралда тӀадеги босун, будунасул хӀалтӀи тӀубазабурав, гьитӀинав МухӀаммад лъилго кумекчи, дила асхӀаб мун данде гьаве. ГӀунилазда гьоркьов кидаго вугев, киназего кумек жинца гьабулев, Муса, дуе гьарула диналъе къуват, динул исламалда берцинлъаги мун. ХӀусенги МухӀаммад лебалал вацал, Исрафилгун Башир, Ризвангун Ильяс, Мурад ФСБ-ги, Муслим Амаров, баркатал рахӀматал рещтӀги нужелъ. ЧӀахӀиял оцалин цӀар рижинже щварал, жде щварал Зуркъани, КъелехӀмад, Давуд МухӀаммад, ХӀажияв Аминов ва ГӀабдулхаликъ рукӀаги мисаллъун нуж гъвалилазе. Ругъазул депутат Загьидил ХӀасан, маъул хӀаят гӀанги жиб бихьуларев. Эстафета щвейгун щвараб гӀур гӀадин, гӀолохъабазда гъорлъ жуваб вана. Росулъ ватӀан ккурав яхӀ бугел вацал, салам нуж кидаго цебесе кьеда, къокедал имамас нух чӀвалел хӀубал, Аллагь разилъаги нуж киназдаго. МухӀаммад ГӀалилов, ХорохӀна ХӀасан, ХӀажияв Нажмудин ва цогидалги, ВатӀаналъул тӀала тӀобитӀулаго, тӀоритӀарал къоял гъазават хъайги. Кизларалда ругел нуж росуцоял Шамилгун ГӀусман, Муслимгун Ислам, ругълазул жамагӀат данде гьабизе, гьабейги Аллагьас нужее тавфикъ. Цинги ХӀажимурад, ГӀабдуллагь, Бутан, ТӀагьирил МухӀаммадги диналъул хӀубал, ракӀалда ругелал мурадал тӀуран, дуниял-ухраялда рохизареги, росдал хӀалтӀудаса жив камуларев. Кидаго лъимал жамагӀат какда. Мусал МухӀаммадги кӀиявго васги Аллагьас алжан кьун рохизареги. Гурегиха, вацал, нужеда гьари. Мажгиталде нухда эрбизе тоге. Нужер дугӀаялде хӀажатал факъир дугӀа гьабулелъул дунги кӀочонге. ЦӀар-цӀар ккун киналго рехсечӀониги, киназего дугӀа гӀахьалаб буго. ГьитӀинаб гьав ватӀан тӀегьазабизе тайгисая хайр-сахлъиялда нуж росуцоял. Гьаниб цӀар рехсезе жал мустахӀикъав вацал гӀемер руго, гӀайиб гьабуге, гӀемер халалъани хабар кьолъула, кьейги нужееги камилаб иман. Амин. Хадусев гьаниб абухъе, Бищун цебе дие бокьун буго гьалъул отличаться гьавуразул кьезе Азизов ХӀасан. Гьав чиясул букӀараб тӀубараб ахӀи-хӀурха. ВачӀа, ХӀасан, цеве вачӀа, ХӀасан. Суракъат абурав чи вуго, машгьурав чиха, гьав вуго Къелдали Суракъат, гьав лъие мустахӀикъав вуго. Ваче, ваче. Рехсана хадубго назмуялда ХӀамзат Нурудинов, «КӀиявго васкун цадахъ какде хьвадарав». Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, гьал росулъ ругелги, аб азие кьунин абун, нижее кьечӀин абун нужеда мекъса букӀунге, гьадин кьезе нилъер росулъ каждый второй вуго. Гьал руго цӀиял чагӀи, гьаб буго цӀияб тарих. ХӀамзат, Аллагь разилъаги, къабул гьабеги. ЖамагӀаталъе баркала буго. Ахи, ахи, слушай. Хирамагомедов Магомед, Дагстанаб, гьав ХирахӀмадил вас ХацӀалаха. Гьавги цӀияб тарих буго, битӀун буго гьавги. Баркала, МухӀаммад, Аллагь разилъаги. Цинги дида лъалеб букӀинчӀоха гьаб, гьаб ГӀабдуллатӀифил цӀар рехсараб мехалъ дун цӀакъ вохана. Асе аб гьечӀоха, гьани, аб рузман ишан рузман кьела асе. ГӀабдуллаев Мурад. Аллагьу акбар. Мурад эстафета бицунела асе. Гьав чи эстафета гурониги, къваригӀанщинаб халкъ ахӀулев чи вуго гьав. Мурад, Аллагь разилъаги. Такун тӀаса рехе Кизляр, Зайнулабидов Муслим. Аб вацалаз аб жо гьаби диеги тӀокӀлъи буго, дунги вохарав вуго, Аллагь разилъагиха. Исламагомедов Ислам. Аллагьу акбар. Дица магӀарухъ абунаха гьаб, рогьалил какде хьвадулел чагӀазе кьезе лъугьани, каждый второй кьезе ккола гьаб. Элъ нилъ битий волка руго, элъ кьезе кколаро гьаб жо. Гьадуб гьаниб магӀарухъ ругезул, гьаниб назмуялда цӀар рехсарав вукӀана гъунахъоги. Гьав Гаджи абулхъанлъи асе Мусал МухӀаммад. Цинги гьасие кьолеб буго гьаб, асул лъимал нижеца абун, мажгиталъул лъимал абун. Рогьалда батӀалъи гьечӀого, боголда батӀалъи гьечӀого, асул каталъ лъимал рукӀуна кидаго. Дун кватӀ камула, ал камуларо. Какде. Цинги гьеб жо тарбия лъималазе кьуралъухъ МухӀаммад дуе кӀудияб баркала буго. Хадуб гьал росулъ гьарулел хӀалтӀабазул. Росулъ гьарулел хӀалтӀабазул. Цинги гьав ГӀабдулхӀамидие гьаб кьуни лъилниги дагӀба букӀине ккола дида. Щайгурелъул, гьев чи хасго кьода хӀалтӀулеб мехалъ, гъора рукӀарал хӀалтӀухъабаздаги лъала, устарзабаздаги лъала, хасго ГӀалихӀмеде лъала. ГӀабдулхӀамид, дуе кӀудияб баркала, Аллагь разилъаги вас. Кьеги жеги къуват, кьеги махщел камиллъаги дур. Баркала кьезе бокьун буго нилъер Южныйдавги Шамил. Гьав гьадинги гъова цевехъан гӀадин вукӀанаха нилъер жамагӀаталъул, исана нижеца гъореги ун, мажлисги гьабун, официально гьев гъош щула гьавуна, гьелдаса хадубго гьас байбихьана уже кӀудияб хӀалтӀи гьабизе. Дарсида рачӀана кӀиго-лъабго чи хутӀун хутӀараб кинабго Южныялъул жамагӀат, кӀудияв чиги цадахъ. Баркала, Шамил, Аллагь разилъаги. Хадубги дие гьабго кагъат кьезе бокьун буго баркалаялъул. Гьав ХӀажиясул вас МухӀаммад ХӀабиб вуго нилъер устарха, вехехун ва шагьаралда хӀалтӀулев вуго гьав цӀулал устарлъун. Гьав чияс нижецаго тӀалабго гьабичӀого живго цеве лъугьун гьаб трибунаги гьабуна. Гьаб гӀиси-бикъинаб багьа буго жо гуро гьаб жо. Цинги гьаб Къуръан лъолеб бакӀги гъос гьабуна. Гьанжеги хутӀба гьабулеб бакӀха, нилъеда цоги-цоги мажгитазда бихьула, эхедаги лестницалда эхедаги вахъун хутӀба гьабулеб бакӀ. Гьеб жо гьабулаго нухда хутӀуна гьесул, гӀайиб нижер ккана даб кватӀунха гъосухъе кьолеб гъолъул проект, хутӀба гьабулеб бакӀалъул. Гьел чагӀазда гьаниб букӀинзе рес букӀараб жо нижер гӀайибалъ хутӀана, МухӀаммад ХӀабиб, дуе баркала. Общий къагӀидаялъ къелеб объявитьги гьабунха, Дагъистаналда объявить гьабун, гьаб МахӀачхъалада балеб кӀудияб мажгиталъе садакъа букӀана тадбир гьабун кьезе. Цинги гьеб бакӀалда къелдерица бакӀарана 2 къойда жаниб 1 миллионгин 700 гъурущ гӀанасеб жо. КӀиго къой жанибха. Цинги гьелдасан нилъер гъелдерил жамагӀаталъ бакӀарана, 620 азар гъодида кӀочон буго жубасе анибе, 620 азар букӀана хӀадисра алагучали. Ну, ду группаялда хъван буго WhatsApp-алда. Гьанже гьалъухъ гьаб бакӀалда жаниб бищун кӀудияб бакӀ ккуна. Гьав дица асда абула военниязул имамилан абун, ГӀалил МухӀаммад. Щайгурелъул гьев дова хӀакъикъаталда сиралда имамги вукӀана, цинги гьаб садакъа гьабулеб бакӀалда мажгиталъе, мадрасаялъе цевелъун тадбир гьабун, гьаб карточкаги эсдалъун рагьараб буго гьаб. Цинги МухӀаммад, дуе баркалла, Аллагь разилъаги. Ас тӀаде босана жинцаго цо арка, 175 000 гъурущги кьун. Абизе бокьун буго гьадинаб жо. Гьаб мажгиталъе садакъа кьолаго, гъобе садакъа кьей цо жо букӀана. Цинги гьаниб районазда жанибги, районазда жаниб, нилъерго къелдерда жанибги букӀана бахӀс унебха, къец букӀана гьаб садакъа бищун цеве ккеялъе. Гъодин абулебги бугелъул Къуръаналда, лъикӀал ишазулъ къец байин абун. Элъ цинги хӀакъикъаталда щинав чиясе бокьула жиндир росуги бищун цебе букӀине, жиндир цинги цӀарги бищун цебе букӀине бокьула щинав чиясе. Ну, гьединаб мехалъ нилъеца гӀахьаллъи гьабизе кколаха. Гьеб бакӀалда гьав нилъеца сайгъат, баркат кагъат кьурав гьав МухӀаммадица хвасар гьавуна нилъ, бищун цере ккана. Хадуб дир гьариб буго, эхерехун ругеб чагӀи гьаб бакӀалда активно рукӀа. Садакъаялъ чиги мискинлъуларо, киданиги мискинлъичӀо. Цинги аслияб къагӀидаялъ гьаб магӀарухъ щвараб буго гьаб цӀикӀкӀарасеб къадар гӀарцул гьаниб. Хаду-хадубехун гӀайиб чӀвалеб жо гуро, нилъго кантӀизаризе самокритика гьабулеб буго. Гьанже хадуб гьанир руго кагъат кьезе бокьарал чагӀи спортсменал. Амма церехун саназда данде ккун, цинги гьалъ бихьун, цинги цере тӀуна гьал чагӀиха. Цо бакӀал квей гуро аслияб мурад. Квешаб жоялде цинги къваригӀел гьечӀеб вредный привычкабазе руссунгутӀи, къваригӀел гьечӀеб бакӀалзе цинги къокъабазе гьоркьоре ккунгутӀи, цолъи букӀин, жаниб гьуинлъи букӀин гӀолохъабазда, гьеб буго гьалъул аслияб бугеб мурадго. БакӀал ккуни бакӀал рукӀина, гьебги бакӀалги тӀалаб гьабила. Цинги гьеб бакӀалда гьал эхер ругел молодежалъул представителяз цинги тӀалаб гьабураб мехалъ, гӀахьаллъиги гьабурал, активный къагӀидаялъ спорталъулъги гӀахьаллъарал, жодор хӀалтӀабиги тун, жодор ишалги тун, гьел чагӀазе руго гьал кьолел баркалалъул кагътал. ТӀоцевесев Кебедов Ильяс. Такбир! Баркалла, Аллагь разилъаги. Лим. Такбир! ГьечӀого. Омаров Муслим. Такбир! Аллагь разилъаги. Баркалла, Аллагь разилъаги. ГӀабдусаламов Махмуд. Такбир! Магомедов Муртазали. ХӀебда, къваригӀанщинаб жо жиндихъе ахӀулев чи вуго дагьав цо регӀун вукӀиналъха цогидазда данде ккун. Баркалла, Аллагь разилъаги. Гьаб буго батӀияв направление футбол, Магомедов Шамил, ХӀажихӀмад Шамил. Такбир! Асул команда буго жиндирго отдельно. ГьабсагӀат зан рукӀарал гьал гӀемерисел спортсменал гьал рукӀана волейболалъулха. ГьечӀищ, Шамилги? Рес буго, гӀайиб гьабугеха гъотӀун ватанани, цинги цогиги нуха такрар гьабулеб буго. Церехун сайгъатал кьечӀел цӀиял чагӀи руго гьаб сайгъатал нижеца кьуралха отличаться гьарурал росдал. Нужее баркалла, цинги диналъул вацал, баркалла, жамагӀат. Гьадин кидаго гъункун рукӀине, цинги иман кьеги, ислам кьеги, ракӀал журайги киназего цадахъ. РахӀману РахӀимасул нигӀматазда дандбитӀун, шукру гьабизе лъалел агъниял цӀикӀкӀайги, исламияб тарбият лъималазе гьабулел, лъикӀал улбузул баркат киназего гӀамлъайги. ГӀакълу бацӀцӀадаб кьейги, боцӀи хӀалалаб кьейги, бацӀцӀадго динул ислам цӀунизе тавфикъ кьейги, тавбу ризкъи гьабейги, такъваялда хутӀайги, Тавабу РахӀимасул рахӀму цӀоб гӀатӀилъайги. РакӀазе хӀаят щвайги, чурхдул нуралъ гвангъайги, нафсул амараталда кьилилъизе хӀал кӀвайги, хӀасадалъул нух къайзе къуватаб иман кьейги, ихсан камил гьабизе квер Аллагьас бакъайги. Куфру-нифакъалдаса рацӀцӀадаллъун гьареги, ракӀги мацӀги хилифаб къавмалдаса цӀунайги, рацӀцӀадал умумузул ирсилал камугеги, агьлу тасаввуфалъул силсилат къотӀугеги. БатӀинияб гӀилму щун, магӀрифат ризкъилъайги, Къуръаналъул асрарал каранда расхулъайги, Расуласул хӀадисал ричӀулеллъун гьареги, ричӀаразул нух ккурал атбагӀаллъун хутӀайги. Абул-Къасим вахъиндал сухӀбат досулгун ккайги, МасихӀ гӀодов рещтӀиндал рохалида дандчӀвайги, рохалилал гурони хабарал рагӀугеги, рагӀарабгин бихьараб хӀехьезе сабру кьеги. Сакратул мавт бихьарал, дуниялалдаса арал умумузул арвахӀал барзахалда ратайги, БетӀергьан Аллагь гурхӀун, рухӀ иманалда бахъун, эзда хадуб унеб къо нилъеги рохел лъайги.